Et salut, c'est Hiro pour la chaîne Moto 63. Aujourd'hui on est avec Elliot, un pote à moi. Oh là là. Et qui kiffe aussi les wheelings, comme vous pouvez le voir. On est tout tranquillement, en petite détente. Écoute-moi ça. C'est même pas la peine de me demander, ouais, je disais des marques des marques, c'est même pas. On va savoir si notre client. On a roulé pendant des années ensemble. Bon là il avait eu un petit accident, donc on a roulé un petit peu moins pendant tout cet été. Et là on roule ensemble et ça fait ultra plaisir, ça me fait super plaisir parce que c'est mon poteau, c'est mon gars sûr. Et voilà, aujourd'hui on va parler vite fait en début de vidéo pourquoi j'ai mis un kit déco, à quoi ça me sert, pourquoi j'en mets sur toutes mes motos d'enduro, et d'ailleurs j'en mets pas sur le super motard, donc c'est que ça a une utilité. Et le reste, bah, prenez-en plein les yeux, on va kiffer la petite balade, on va kiffer le coin parce que Elliot c'est vraiment quelqu'un qui kiffe les mêmes choses que moi en enduro et qui kiffe aussi les wheelings, comme vous pouvez le voir. On est tout tranquillement, en petite détente. Donc pourquoi j'ai mis un kit déco? Et ben la réponse, hop là. Putain, il connaissait le chemin ce bâtard. Wouh. Ouais, alors je vous disais pourquoi j'ai mis un kit déco? Et bah tout simplement moi ça va me servir à protéger ma moto. Pourquoi? Parce qu'un kit plastique ça vaut quoi? Environ 180 €, 160 €. Un kit déco ça vaut à peine plus cher, ça rend la moto ultra belle et en plus ça la protège, ce qui fait que quand tu la vends, c'est à dire que t'enlèves le kit déco, et dessous c'est toujours nickel, toujours propre. Et ça fait plaisir. En plus ça donne une identité à ta moto, ça donne ton identité. Parce que les kits déco aujourd'hui c'est plus du semi personnalisé, c'est que du personnalisé. Enfin en tout cas moi je trouve. Regarde le mien chez les Gotham. Gotham d'ailleurs c'est mon nouveau partenaire pour le kit déco. Certains diront que j'ai fait cette vidéo en mode je suis un vendu. Il n'y a rien à foutre les gars. Et en plus pas du tout, parce que moi les partenariats j'en ai vraiment rien à faire. Eux j'ai vraiment voulu les mettre en avant parce que c'est des gars un peu comme moi, ils ont créé leur entreprise, ils font du boulot de qualité, c'est des mecs passionnés. Genre tu vois, j'aurais téléphoné, on a passé 1 heure ensemble à discuter de moto et on a vu qu'on était dans le même esprit. Donc tout simplement c'est ça. Voilà, les partenariats je vous le dis d'avance les gars, il y en a plein, enfin plein, c'est bizarre pourtant parce que je suis pas non plus un youtubeur ultra connu. J'ai eu mon temps où il y avait vraiment énormément de vues et là maintenant un peu moins. Voilà, moi je fais mes vidéos, c'est pour le kiff. Les partenariats on me demande quand même encore et franchement je dis non à tout. C'est même pas la peine de m'envoyer des messages pour des partenariats. Allez, on va filmer ça. C'est même pas la peine de me demander, ouais, je disais des marques c'est même c'est même pas la peine que les marques me demandent un partenariat.
parce que j'accepterai pas. Gotham, c'est vraiment par pure amitié, pure sympathie. Moi, je les kiffe. Donc voilà, il n'y a pas de... il a un klaxon sur son enduro. Ouais, je disais, ouais, c'est vraiment par pure sympathie et pur kiff. Voilà. Si vous avez envie d'aller acheter un autre kit déco ailleurs, vous y allez, je vous oblige pas, hein. Mais honnêtement, la qualité elle est là. Moi j'y ai vu, j'en ai passé du kit déco, je suis allé chez plusieurs personnes. J'avais fait un partenariat avec un autre avant, j'avais fait un partenariat quand j'avais la vie de Pilène aussi pour le kit déco. Et ben voilà, je peux vous dire que là c'est de la qualité, que ça fait le taf. Et que je pense que je suis encore pour de bonnes années chez eux. Tu vois, mec, c'est ça l'enduro, c'est le kiff, c'est en mode t'es avec ton pote au calme, t'es là, tu pars une après-midi, tu te fais un kiff, wheeling, machin, etc. Grimpette. Là je me fatigue pas trop parce que je le connais le zouzou, il va m'emmener dans des endroits qui vont me rincer. Tu sais, quand tu vas chez un pote, il te dit toujours t'inquiète, on va faire du tranquille. Et il t'encule la vie après. J'espère que je vais pas me faire striker par YouTube. Parce que je les connais aussi eux. Quand tu dis des mots, je mettrai un bip, c'est pas grave. Pour faire un pur soon, pur enduro. Pourquoi? Parce que je pense que j'ai pas grand chose à vous dire de plus au sujet du kit déco et je pense que ça fera une bonne petite vidéo, vraiment un condensé de l'enduro comme ça fait plaisir. Et moi ça me fait plaisir, en plus ça m'évite de parler, ça me détend. Tu vois, je suis plus concentré comme ça. Ah ouais! Ah ouais! C'est raide, hein? Il savait pourquoi, hein? Oh là là. Oh. Ouais. Pas la peine, je suis parti à gauche. Écoute-moi ça. Hein? Tu vois la trace qu'il y avait avant? Ouais. Il fallait passer là. On va savoir si notre pied anglais ça a servi à quelque chose. Allez, on fait comme lui. Je sais pas. Ah oui, oui, oui. Ah, c'est une grimpette ça? Ouais. Mais non. Et on n'a pas le choix de ressortir par là. Hein? Oh là là. Yeah. Oh là là.
commencer à niquer. Ah ah. Oh là là.